teman-teman, kembali lagi di channel Mayhara. Mari mengenal hewan dan suaranya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Angsa. Anjing. Ayam. Babi. Badak. Banteng. Cicak. Gajah. Gorila. Harimau. Jerapah. Kadal. Kambing. Kanguru. Kelinci. Kerbau. Koala. Komodo. Kucing. Kuda. Luwak. Panda. Penguin. Rusa. Sapi. Singa. Tikus. Ular. Unta. Zebra. Terima kasih sudah menonton teman-teman. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah.